Mayoria trahadó na Bonaire aki, bo mes sa ku nan ta dependé di doño di trabou. Anto un dado momento bo ta haña ku ta stipulá suèldo mínimo. Anto tin sierto trahadó ku e por bisa ku ta produsí den forma ku nan ta traha, duna tur lokual ku nan por pa e kompania, pero no ta rekompensá nan manera mester ta mester ta. Paso ora bo bai wak e suèldo mínimo stipulá pa gobièrnu i lokual ku e trahadó ta risibí ta e sèn ei nan tin. Nan no konosé laga no momento na momento ku e haña fakansi. E ta haña fakansi ta su dia di fakansi ta pag'é. No ta dun'é un gratifikashon, dus kompens'é un fakansi uitkering moda ku e por bai un kaminda ku fakansi huntu ku su yu òf ku su kasá. Un tin no di bai afó, pero bo por bai Kòrsou, bo por bai Aruba. Alaves, den luna di desèmber ta masha poko kompania despues ku e trahadó a laborá henter aña konosé kiko ta un gratifikashon di Pasku den forma ku e por selebrá fin di aña un forma kaminda el haña algu èkstra. Kaminda bo ta mira ku e doño di trabou ta rekonosé e trahadó pa lokual ku el a kontribuí den e empresa, e ta hasi su ganashi anto ta yega momentu ku e tin ku kompartí den un forma ku sikiera kaminda no tin un cao, pasobra ta sindikatonan ta drecha e kondishonnan sosial durante di negosiashon entre e doño di trabou i e sindikato durante negosiashon. Pero kaminda ku tin trahadónan na Boneiru, mayoria di nan no tin un kontrakto kolektivo den nan empresa, nan ta dependé di e suèldo mínimo. Anto tin doño di trabou ku ta bisa, Bo sa ke ku e suèldo mínimo ta muchu abou, e ta dun'é podisé un dies plaka pa ora ariba òf un yotin, pero ta Na e salario ei e ta keda pa motibu ora ke tin ku bai ku fakansi, ke ke bai afó e no por bai pasobra e sèn no ta yega. Alabes na fin di aña, desèmber, ora ku kompanianan ku tin un kontrakto kolektivo firmá si ku tin stipulá den dje un gratifikashon, anto mi por bisa ta esei ta un di e motibunan ku mi ta bisa ku e trahadó ta duna P'e doño di trabou e ta kumpli ku su trabou, pero tòg e no ta wòrdu rekompensá hustifikamente.